Sing deh banyak. Weh. Banyak. Itu karena pengaruh panak ci sing taén bang ci nasi mapakpak. Ngranang to? Ngranang, cara panak pidan kan pakpak nasi kan. Oh, nah zaman pidan apa bawa nasi? Oh, jadi panak. Dadong coba kita bilang, bel, bel. Enak, bel. Padahal dadong ci 3 hari sing masikat. Amat bakso gedé tebelné. Bensinnya kesong, dadong ci mau dadong, cang, dadong, cang. Oh. Jangan makan malu, kita. Aku dadong, kacangnya kata, sing ada kacang. Ada jemak cang gigin dadong. Luar biasa. Rahayu pang telung tali. Asal sampun niki ngaturang ayah, parkir pasti joh dangin. Tapi pecalangé sigap. "Pak, penuh, Pak." Kalau buka, yé, sengap poloné kadénya. "Masuk, Pak." Oh, gitu yén sigap, makanya luar biasa penataan, penyanggra luar biasa. Yén suba ngomong di Mengwi, pusat pemerintahan, pusat seni budaya yang harus kita jaga dan kita lestarikan sareng sami. Kéngkén penyidang ané mabalih mémon di wantilané raga madamuh. Tapi nak mulai raga damuh betara, mula harus kena damuh. Yang pun Bang Lu boleh ngaturang ayah diki luar biasa, makanya jani Idul Fitri ramé. Nah, sing kéngkén. Jerik. Kuat-kuat magadang. Ada ané leg tekang bunguté sambilang di pepayas. Ini yang madan. Tapi Gus, bungut asli dengap. Sing bungut palsu. Adi jelék. Anak cerik-cerik jani lén ajak cerik-ceriké pidan, ya cerik-ceriké pidan mara tolih kéné ngelingus, yén jani tolih kéné. Apa ci? Nyak iraga matakon di belakang mara. Gus, WC dija, Gus. Kamu nanya. Kumi jani. Iya. Yé, sokir. Ai, sokir, ai. Luar biasa. Nak gumi jani lén mula ajak gumi pidan diastun guminé melénan tapi iraga sida diobah. Obah kéngkén nang ngraosang gumi Bali. Yén bo ngraosang gumi Bali, pang inget iraga masesana dadi jatma Bali, pang inget iraga tekén agama, pang inget iraga tekén adat, pang inget iraga tekén tetamian leluhur. Nah, nah, bah, bah, bah. Bah, bah, bah. Nu batrén. Cerita anak jangan dibantat jumah gitu. Ada bisa delik. Mana bang, bang, bang. Bang, bang. Mumpung nu seger. Nak cerik-cerik dadi sing ngopak, Bu, jujur tuh. Panak tiangé bantatan kéto tom. Maka melani bantat yo mah. Wih, jalan kéné barongé liwat di jalané. Hei, itu barong aja ke ngorto. Kujang aja anak cerik, anak cenik-cenik. Guna dimensi anak-anak berbeda. Yén cara iraga pidan asal teka nanangé, dija kanti ngorta mara teka sep kéto sandalé nguntul mengheningkan cipta. Nasi di bibihé bisa sepah, bin. Anakku, anakku, pules di kamaré mabebalih TV langsung matiang HP, langsung ngideng. Setekis-tekisnya. Ngap, ngap. Sing masaut. Ngap, ngap. Pules sing, sing masaut. Kéto pidan yén jani mau kéto apa lagi? Ih, sing pules sih. Main-main HP, panak dangin, panak sampi tuh. Tekan tuh. Karena ugan cenik, pidan malu lekad tuh, méméné hepatitis sakit kuning. Ngomong dong, ngap, ngap, kurenan ciné hepatitis nih. Anak ciné infeksi, sing dadi menyusui. Terus kéngkén, Dok, kasih susu saja. Paling ke supermarket ngalih susu saja sing ada. Ané ada susu Denko, Indomil, Sustagen, Bu Dokter ada susu saja. Susu apa aja kena ci mangkin ngamah panaké gitu. Susu sampi dadi, Bu, dadi bebas. Bebas susu sampi, Bang. 1 hari minum susu sampi kanti 5 tahun man susu sampi, jadi jero sampi. Ajak ngorta matolihan sing. Dim. Dim. Mau makan? Jero sampi. Kéto perkembangan jani. Makanya iraga kadang-kadang berpikir, guminé pelih apa iraga né pelih mendidik. Makanya melalui senilah kita bisa menghaluskan semua rasa, melalui senilah kita mampu menghaluskan semua perilaku. Banyak generasi ini nutin. Nah, zaman jani nak belénan ya zaman pidan, generasi jani belénan ya generasi pidan, sing kita nganggon sikut patuh. Orin panak tiangé ajak ke Pura Dalem. Ini patungnya gedé-gedé ajak, mau suka ke Pura Dalem tuh. Ke di muka pura tuh. Patung apa tuh, Pak? Rangda. Kok layahnya nyelip, Pak? Lapar. Tuh matanya nyelip, kok nyelip, Pak? Ya, ada masalah mungkin dalam rumah tangga. Bapak rangda berarti ya, gitu. Jadi gitu, sering bermasalah di rumah tangga gitu. Nak cenik-cenik tuh. Kok patung rangda di pura, Pak? Ke jumah matakon bé. Ya, biar tenget. Nak gitu nak Bali pidan. Nyaga purané ané aéng-aéng anggon. Yén jani kéto pada pesaéng pang sing serem purané, makla telah purané celepin maling. Yén pidan maling sing mani bojo patung rangda di muka kéné. Iya ci kéto maling. Maling, Pak. Gedé, gedé jani medah tualén di muka. Iya, Bro. Maling durus, durus. Telah barang hilang di pura gitu. Makanya kadang-kadang iraga tuh simbolisasi, simbolisasi di Bali tuh nak perlu. Kenapa mawinan iraga di Bali itu magama simbol? Karena iraga sing nyidang mengenal Ida Sang Hyang Widhi, maka diberikanlah sebuah pelawatan pralambang pralinggan Ida Betara melalui barong, rangda, celuluk sebagai bentuk bagaimana kita memuja keberadaan Ida Sang Hyang Widhi Wasa tan maju-majuman. Nah, jadi zaman jadi nak maju-majuman. Terjemah itu ngerang calonarang tuh. 108 bangkéné. Ada peték 107. Ada bisi beli bakso. Uling jam 4 mana kéné mati. Lapar aku gitu ya. Makanya orang dadi maju-maju mah sing dadi ya kan di Bali niki nak tekek tekén seni, tekek tekén budaya, tekek tekén adat, tapi raga sané wénten mangkin dadi generasi muda harus tetap pageh menjaga dan mewarisi warisan leluhur yang harus kita pertahankan sampai luwekas. Wah, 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 wah. Nih minjem nih. Nggih, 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 nggih. Ada ben keluarga aku deket. Oh, nak muluk sih, nak muluk semangat sing dadi cetong. Ini tompel aja. Nih liwatin nih, pang amahe nasib. El, ring seka gong sanggar anu kinten. Pemaksaan terhadap dalem. Seka pemaksaan dalem galah urusan. Yang putih, baju putih, kulit klau. Nah, itulah ngerti. Gamel nak di bungut balik. Masalah apa nih? Kamu nanya. Nggih, terus. Oh, belawan ya nih, oh, bener. Jero mangku tompel, pakaian tompel saput mangku. Pak Tompel mau naik haji? Swastiastu. Swastiastu, Mangku. Paman, apa kabar? Baik, Mangku mau sunat. Ini sampun yang mengkuda. Ya, minal aidin wal faizin. Mohon maaf lahir dan batin. Bagaimana sekarang bungutnya masih gitu? Itu masih dekat udah tai sana. Habis nyongkat, ini nyongkat, nyikat seloset. Ya, habis ini nyikatin. Oh, Mangku, keren sekali. Iya, ini juga keren. Coba ini. Kiwa tompel bumui. Segera dan sami. Lihat! Mama tompel! Cek gue. Sebagai nak penyapa dan di dalam calonarang tu, ni orang si anak-anak. Jangan kita pernah membicarakan anak-anak, tapi marilah kita didik anak-anak itu dengan baik. Oh, belawan jani, yén cang santai, né bo arepin jani. Ini mah stres uli jumah né. Kita didik mereka dengan baik, itu bangun nyingit. Itu cara mendidik anak-anak itu biar mereka menjadi anak-anak yang disiplin, bahwa mereka adalah generasi yang harus mereka. Sida sing mendidik aran nengkik ci aran. Sing nengkik. Yén cang sing taén kasar japan aja. Nengkok! Sing taén japan aja meneh tembok. Tuun! Sing taén gitu. Mesti kayak caranya. Cang halus deh, tuun deh. Ndak, ndak. Gitu, yo. Mesti ya tuun? Bén pakin ngomong. Ingat. Deh, tuun ulung ya, nang. Oh, sing mestinya? Bén pakin. Ingat. Deh, tuun nggih. Asal begitu. Oh, ingat. Samping kuping nih ngomong. Deh, bangsat. Men nyah anaknya. Anak saya bapak. Nyah ya. Megelut ya. Kamu lihatnya? Sing ngomong di samping kupingnya bapak. Cukup bangsat. Ci mara ngajahin sing melah-melah. Angkala nak cenik da dengki ci kén ci ulian ci nak jelék, angkala nak tua da ci menyalahkan orang tua. Ketika orang tua da marah kén ci nak jelék, sing karena ia sayang, tegak. Tuh cara ngorin ci jak, bé, ia tuh dah sebab baik nih, Bu. Dia nunggu, Bang, yang dalam hati kecil, coba sing rumah jadi sodok kan aja begitu. Sing taén yang keras, ci kerja panak gitu. Makan gitu. Cang sing taén gitu. Ih, panak cang tinggal, panak cang onyang, panak cang disiplin. Wah, Bang. Ipi sing nyak pulas, sing mecil apa, sing nyak jemak cang kayu, cang pulas. Kena. Oh, bersalah, ci. Benci kayak jalan, ci. Cang sing kayu jemak. Apa? Buku jemak melajah deh, pulas, Bang. Sing nganti nyemak kayu, pulas gitu ya. Deh, melajah gitu. Iya, Pak, pulas ya. Makanya panak cang sing nyak makan, gitu, ci. Makan, ayo makan. Di uman munyi, ci. Kunci kan? Kencang sih, makan deh, makan. Dah, mah jangan main game, makan jemak aja panai. Iya. Celepang di biji kopi bungut. Ini bodoh apa apa. Cang demen ya, Ci. Ih, sing ampura, Bu, ampura. Tadi ada anak cenik, ampura, Bu. Ampura, nggih, ampura. Ci mula demen nggih masalah. Ampura. Boleh. Tadi ada anak cenik. Ampura. Jantungan ibu. Sing kan ibu deh. Ci bas ngaé-ngaé. Bu, coba dia mau dagang makecrit terus, Bu. Ci bas ngaé-ngaé. Iya, nah kadang perlu yang raga udah kayak disiplin tuh keras, wajar ngadija raga keras, ija raga halus. Bedakan antara keras dengan tegas. Ih, apa bedanya? Yén keras tuh ada nada yang menghentak, keras ada. Diam, keras ada. Ya tegas? Tegas, tidak boleh. Makanya cuma main HP panak cang. Oh, mani panak aja orin poro. Ndak boleh. Oh, tegas nguji ndak boleh. Cang sing deh banyak. Boleh. Banyak. Terus gitu. Itu karena pengaruh panak ci sing tén bang ci nasi mapakpak. Mana tuh? Mana cuma panak pidan kan pakpak nasi kan. Oh, nu zaman pidan apa bawa nasi? Jadi panak. Dadong coba kita bilang, bel, bel. Kenapa? Padahal dadong 3 hari sih masih kata. Amat bakso gedé tebelné. Bensinnya bakso dadong coba dadong, cang, dadong, cang. Oh. Ah, jangan makan malu kita. Aku dadong kacangnya kata sing ada kacang. Ada jemak cang gigin dadong itu. Ci bulan lebar. Satu keluarga ci resem, oh. Sing resem. Nah, mula giginé kena dadong. Oh iya, ada. Giginya dadong lepas ya. Sini, sini, pasang, pasang, pasang. Makanya cang panak tuh harus bang nasi mapakpak. Kenapa nak pidan ngemang nasi mapakpak? Kenapa? Bin, bin nengok, bin nengok. Oh, tuh begitu caranya. Jangan kisah-kisah lagi ya. Ini pertunjukan, ingat. Kamu itu adalah generasi yang harus memperjuangkan bagaimana mereka. Oh, no. Yén raga beneh morin dia pasti gugu nem hijaben. Sokir, sokir. Si sokir. Oh, coba aja payasin cara sokir. Makanya gitu deh cara jadi dah. Makanya pas tuh pengaruh. Oh, pas pengaruh. Cicing ngebawa cicing kan? Iya, belum gitu. Oh, kan? Eh, cang, cang pidan gitu boleh ke kaya bel bena ci ubah cicing. Terus ci lain. Cara pertama, delik mata. Delik mata. Delik mata, so. Oh, los, men. Maksud sih dia? TV ané jumah ada. Kone elektronik di toko. Elektronik jumah. Men Magicom? Magicom jumah kayak nasi marum ada. Mana bija nih, ibuan kulkas ada apa? Ada kulkas ada apa? Langsung jalan-jalan begitu, baru mulai, baru juga ada nyemak ya dingin. Ih, hilang kulkasnya. Mak, kulkas aja. Waduh. Hadiah ada gitu, ada dua kali nyicil, usak gitu. Ada usak? Apa celepang nyem gitu. Ukuran ciduk. Gue celepang aja kulkasnya pang nyem-nyem aja. Aja tuh nak ukuran campur. Makanya nak kita nak usaha, hidup tuh nak berusaha ngap. Terus jadi nak biar nak kita nalu dadi sing galah yang nalu. Tinggal ibu-ibu dini kenapa cerah-cerah muané. Ini tuh tinggal kenapa sound systemnya kuat nih, anu. Nggih, nggih. Tekek tuh. Mereka siper tekek nih ibu. Sing mula gedé, mula gedé setrum itu. Mara nyingak yang ibu ingat yang jak kuren dia, Bu. Kuren dia moné, Bu, gedé. Lu kemuk moné. Genang gending ya, genang gending. Hah? Badannya besar. Tangannya kecil. Kalau berjalan, yang lain pasti mundur. Durék, durék, durék. Jago sebut sih, Yan. Tadi durék orang jadi. Apa tuh? Durék itu kondom, Yan. Tingrék, tingrék, durék. Kondom tuh. Tirék, tirék. Tirék, tirék. Tapi tirék itu penyakit kekerek. Makanya kéto, da ci nyalahang aluh. Kenapa nak raga dadi nemoni da nyalahang aluh? Tawang ci, kadang raga nemoni to bes ego dadi lemo. Tegarang ci, yén kat jumah nang tepuk ci kurang ci masareng, kéné ci berpikir, jeneng nyi caure nyi ngalih gaé, pesu nyi medem nggén nyi jumah. Kéto dalam hati ci, lah ada janji bangun mah nyi. Urus yang jap, jam ka jumah cak kenyal, né jang jang bagian jang. Kéto mesti ngomong, padahal ci sing ngawang kéngkén tuyuh nak lo to. Ngepel dia. Yén ci mulih biasanya mencelep kamar langsung mencelep. Langsung. Langsung mesti ngetok pintu. Wong dia anu ngetok pintu. Berarti termasuk hebat sih. Tadi hebat nah sopan kan lo. Ya jangan sih ngetok pintu. Jadi sing nih. Udah madep tuh bolos men. Apa ngetok bungut kurenan ngetok. Makanya ci berpikir pang ci nawang nak lo kenapa raga harus sayang. Kenapa? Ngepel iyo, manting iyo. Sajan tuh. Iya. Lo rumah cang itu rajin san. Mbok Yanto. Engkén. Onyang timpal di pisaga pantingene. Aduh, bisa kedua nih. Mungkin di laundry. Jit aman. Oh, iya juga mau laundry. Apa kamu? Mbok Yan orang laundry. Nyak kertas jerawat-jerawat dikit. Ada cerita kungkungan nyawan tuh. Jelek cang Umar sih ini kan jit cang. Lu jit ini jit cang. Daripada jit kita liu aja mesti bungkuk. Ih, kok ci nawang? Sojo. Kok ci nawang? Gantian manusia. Ah, ci nawang jit cang. Ternyata kamu doyan jit ya? Ayo, kadang, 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 kadang. Tapi kan jit cang kreatif. Tadi kreatif? Banyak gagasan. Banyak gagasan. Eh, keadaannya anda nyampat. Apa? Krek-krek. Wak, wak, wani nam lu agak resep ini. Ya nak lu mara nak pelete. Kena lu tu mapayas, cara jadi keburu ya nak lu kada sing baju mapayas, kada si demen anggal sayang nak kurang gini. Jangan sayang, kurang sayang. Kurang yang sayang ya. Ibin lagi masutip vitamin C aja kan. Oh, kurang juga tu bulan bukan nih. Sampai, sampai. Bo. Sampai, sampai. Ini musuhan kucing ini. Bukan. Ini cuma ada besau. Saya udah besau. Epek nih mati yang epek nih mati. Epek nih, epek nih, epek nih. Apa orang lagi? Epek. Epek. Apa? Epek. Apa? Nawang ci epek. Nawang. Lo, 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 lo. Nih, kejar, kejar, tuh. Ah, udah. Ida dané sareng sami. Mi, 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 mi. Sané wénten ring Mengwi. Wi, wi, wi. Masyarakat Bali. Li, li, ah, cing, cing, ler, nah, orang. Ler, ler. Saking tigang rahina. No, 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 no. Ida dané sampun ngayah. Ya, ya, ya. Jadi tiang makemit. Mit, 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 mit. Mugi nénten capek. Pek. Ah, ler. Ler, ler, kata ler. Adik-adik. Dik, dik, dik. Sané malinggih ring ajeng. Jeng, jeng, jeng. Sampunang nakal. Kal, kal. Kalau sampai nakal, kal, kal, kal. Bapak Ibu pasti galak. Lah, lah. Ah, ler. Ler, ler, ler. Hah? Ané ler. Ané ler. Ané ler. Ler, ler, ler. Oh, ané ler. Ler, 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 ler. Ané ler. Eh, cicing. Cicing, cicing, cicing. Ingat kata miki. Ya, mesti. Iya, miki sih, mesti gitu. Itu tadi, nih, nih. Nih, nih, gitu, nih. Ada mik sih, mati sih. Nih, nih, belum, belum kita cicing. Aduh. Ini sih orang besu. Aduh, saya besu nih, jero pecalang. Melaku, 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 gitu. Ya, melaku besu, gitu. Benar. Adi kéné potongan ci bola saja nih ya. Ganteng, kan? Ini ganteng lah, ada ci bola. Mana daripada sing ladan, mati nasib dong. Nyampe, nyampe, nyampe. Ci, iya, San. Hah? Iya, San. Di pura? Ada apa di pura? Oh, nah, tuh. Ada apa sih, nah? Lekad. Cang matakon kén cici. Artinya si lekad di Mengwi, nah. Ya, karena sing di Gianyar. Kena si ngomong nih, kan? Sing ada mesti kena. Bungut yang ngomong. Yén bungut si ngomong, saya dasar ban kena, kan si ngomong. Nah, kena malu. Enggak, kena. Kena malu, malu si ngomong. Aja, ini kawa-kawa, si. Mun itu si kawa, si ada tuh. Apa nih? Kamu aja kena, Cang. Cang lah kena, udah sih, ikut campur. Bener. Berarti sebelum bicara kita pakai kena. Kena. Nah, nah. jumah cang ada kéné, bin puan bangkau. Jumah cang ada masih kéné. Engkén? Ané ngetarang payu mati. Jumah cang sing ada. Ada sing? Terus ada né kéné-kéné. Yang penting iraga kompak. Hadir. Kompak. Artinya. Nah, orang kata Bé kompak, ci bejak telu main, bin kompak jak dua, ci sombong, ci. Engkén cang sing ajak, ci? Oh, ci milu né. Yé. Boleh dunia ya cuma udah maluan saja cuma udah mana dia. Ya ngebles enggak. Bagus, bagus, bagus. Enggak, bin, bin, sini, mau, bin. Nyén, nyén, kepapak namanya. Boleh dunia aja aja nih. Hah? Jangan. Maluan cang ajak ci daripada yo. Ya baru teko dia jauh lagi sekoba. Baru teko makanya ajak di Bali udiang dengki ci di Bali baru teko. Eh, dengki, cang sing dengki, ci orang cang, orang ci, ci kompak, orang ci banjir. Eh, bukti ini pada ci orang ci, ci krek. Cang krek masih. Kan kompak kau. Sing. Ci, ci krek masih. Cek, yo patut cek. Cek, nang malu pada tepuk ya. Engkén? Eh, jit ya cang cebleng-cebleng jit yo krek berarti beda. Beda. Beda pola jit. Kenapa berbeda? Kenapa beda? Karena yo, yo kaya di kelabah, eh. Raga di yéh, eh. Yéh, ini di jam. Tukad deh. Cang di kamar mandi ya. Ini sombong sih. Mau main Taman Ayun kan sombong. Oh, jadi sekedar ngomong. Tapi raga tén kamu itu. Eh, itu ya sing taén, sing setia. Mencium maju bawa tambah ada main. Ya, makanya belajar setia menjadi orang. Masa sih, kan? Yén iya kaya di Taman Ayun, raga milu. Paling pada cara modelné, bapan ia mati, bapan cang mati, bapan ci harus milu mati. Ini bangsat tuh. Apa aja sekaya di orang anak cang mati, ya? Eh, aja mati. Ini juga, ini juga sama dia. Aja, apa lu, dia? Aja sing milu, Bang. Sing engkén, sakit gigi, sengit dia. Sudah masih ngerti, lah, mati. Ci lah, boy. Ci, cek, weh. Ci, yo, ilo, dia. Sing keto sama. Yo, nih, blem, dia anak aja orang mati. Ada, nih. Keto, ci. Ci ulang terus salah tampi. Ané salah tampi, ci. Bener, kija kelaboci. Nggak, nak munyin nyaman, Jang. Wéh, to sing maksud, Dot. Mé yo sing rayu, nah, né, yo mula sing rayu, yo iseng apa dah, yo cuma. Oh, Jang, mana rayu sih? Kenapa, Bang? Sing kéto. Wéh, nak suba orang. Bapannya mati, bapan cang mati. Men bapan ci engkén? Masa ci ngomong engkén? Engkén. Hah? Lu nak mati. Lu udah ci ngomong. Lu bapan ci engkén? Bapan cang sehat? Segar. Segar? Dirga yusa lantang tuh. Kéto nah di lemong, lajen bagi di lemong nah. Lagu di Cimando si Jayo, otak ci joh jo otak ci. Lajen bagi di lemong. Mulut joh otak cang. Aduh. Kamu nanya. Hei, lajen bagi di lemong. Engkén masalah. Yén raga né madan mengerti, né madan menyambung, sing kéné jalan ci ngomong doang ci. Yén raga menyambung, yén ci, yén dua sing ci lah bapa, mati bapan ci. Bener né ci nganggap cang lah bapa, né bapan cang ada yang ngaji bapa. Yén ci sing lah bapa, bapan cang bapa, cang menyambung. Cang dua sing lah bapa. Tadi bapan cang. Bapan cang bapa. Cang menyambung. Yén cang dua sing lah mémé. Mémé, ente ada ngomong mémé. Yén malu, kurang ci engkén? Ci, ci engkén maksud ci, ci jangan sekah, ci, cang. Engkén maksud ci? Kang Ijang anggo. Dong, coba sekali ci biar bergilir kurang cang. Mana? Kéto ya, bapan cang mau mati, bapan cang mati, bapan tuh pas kopi-kopi ci mati. Kan kopi deh, oh. Bapan ci ngeband. Ngeband, tapi ah, ini munyin dia nih. Oh, udah turun, no. Efek lagi hilang. Ah, coba. Hah? Bang. Weh. Bapan ci ngeband? Ngeband madanem. Oke, dia ngeband madanem, dia masih nawang. Ini mau pelajaran, bah, agama tak bedé ini ya. Iya. Dia nak ngeband di jo, kali baca di buku ngeband tadi ngabuan, ngabuan itu berarti dia tuh lagu ngaé abu itu jelas api dasarnya. Bakar. Pembakaran, pembakaran, ngeband adalah pembakaran mayat. Berarti kan sing perlu abu kesemua di pohon ya tunjel. Di pohon nih. Pohonnya dadi yang abu. Dadi yang abu itu maksudnya pang ado. Au. Gitu. Oh, dia tahu alus sih menjelaskan agama. Ngaben adalah prosesi pembakaran mayat. Tetunjel tuh rumah anak puun kayak yang penghuni nih puun. Tunggu dia ngaben sih bin, gua metunjel. Udah di abu. Kenapa? Ya, kenapa sampai metunjel? Karena kan ada api gitu kan. Gua ada api tuh kemudian bin jumbu ngaben kan gua metunjel. Langsung ja benang dinatang. Iya, karena ketika terjadinya kebakaran tuh ngaben tuh. Gitu. Iya, tengah. Di cang bingung deh. Cang sing ngerti jauh tak. Jadi ngaben apa? Ngaben itu adalah prosesi mengembalikan unsur Panca Mahabhuta dari Buana Alit ke Buana Agung secara adat Bali. Itu nak ngaben. Nah, kalau ada ngaben dengan proses membakar, ada ngaben membakar dengan api, ada membakar dengan panas bumi, makanya ada ngaben di pertiwi. Oh, cai nanem. Nanem. Ingat. Bapak cang nak mati di rumah sakit lah. Ingat. Kan ajak ke rumah sakit. Oh. Kan sesak ya. Oh, cupit rumah sakit berarti. Ayo, cupit. Sesak bapaknya. Mula liu lu mau kéné di Mengwi. Eh, sesak maksudnya. Sing sesak. Kéné, kéné, kéné. Eh, kéné. Oh, sesak napas gitu nah. Orang kan aja sesak bapaknya. Ada liu kok ke rumah sakit. Jadi rumah sakit sesak bapaknya kéné, kéné. Mas sesak aja. Oh, no, kok kita mau sadar. Coba kan ajak ke rumah sakit begitu kan, sing langsung bang obat kudu. Baik, ya. Coba dah. Swab aja. Oh, pantas mati. Tadi gitu. Mana kan obat ke rumah sakit, men sab-sab dengan bapaknya. Swab, swab. Ya gedeg pas aja di kod daun kan emang jam sini. Swab begitu celek cunguhné, begitu ada penyelekan tuh sekitar duang. Benar, duang, nih katik dong. Duang lengkat ada lantang. Mending kan? Boleh uli song cunguh kanti song jit kedas. Begitu bagaimana hasilnya gitu. Oh, tunggu 3 hari, Pak. Kayak gini, nah, bapak cang. Aduh, sing kuat. Mulih, mulih. Ajak cang mulih. Hah? Ada mau jalan mobilnya sekitar 1 kilo, kayak nanang cang. Kayak gitu. Kayak gitu, nanang cang nepuk apa? Nanang cang sing, sing cang kéné. Oh, nanang cang kan ya? Oh, pidan mati. Bisa. Sing, maksudnya uga ada nanang cang kéné. Nah, nah, langsung, oh, kéné. Langsung lengil yo. Oh, berarti ci jadi kéné, berarti ci mati nih, Kal. Rencana aja ci wé bareng-bareng. Sing, ci jadi. Mesti milu ci. Sing. Di saat kéné, Pak, masih setia. Cang apa yang ci jadi dua? Tayang téh cang bukan tayangan ngalih ci. Sing, kan, sing, kan. Cang alih, cang sing yo. Nggih. Cang sing mati salah. Jadi cangnya mati nih. Ci kan mau. Nana makasih, Bro. Sama mana? Boleh kéné, kéné. Begitu kéné nanang cang bojok mati, Bro. Hah? Orang nak keluarga. Telepon cang adén cang gedeg. Oh, gimana? Dedet, bapak mau jalan. Hi, coba mau jalan, mau mobil aja. Eh, kéné nah, mumpung cang tadi manggu. Umah cang kok bayuh ci cang onya. Bo lunas kok tuh, bo mau bayuh, bo lunas. Mau bayar ada ada tuh. Sini mesti ngerti. Mau bayar tuh ban pipis, mau bayuh tuh ban upakara. Membayar dengan uang disebut dengan bayah, membayar dengan upakara disebut dengan bayuh. Yén mau bayar dengan tumbak disebut dengan tumbak bayuh. Oh, tumbak bayuh. Begitu tuh, tuh. Engkén maksudnya. Eh, kenapa? Oh, bapa nih, bo ngalen, bo sing nu gitu. Aduh, ih, ke siapa, Din, ya? Di jula aku nih, sing ajak bareng-bareng, bareng. Eh, bisa calonarang ini telah diortan bapak ci bangga. Itu begini aja. Nih, nih, mati di samping nih. Nah, nah, bang, begini tuh, bang, hijau-hijau. Eh, itu adanya. Oh, sing mau ke siap, yo? Bener nih, ya. Aduh, Bapak. Apa yang aduh, aduh, ngeleng kali itu bapaknya nih? Oh, ya. Nah, nah, ajak mulih, telepon cang, Pak De, Pak De, Pak De, bapak nih, bo, kéné bo sing nu gitu. Nah, nah, kudiang men bo sing nu, nah. Oh, ini yang bersih. Ajak, ajak, bersih, coba dangin nih, bersih, coba dangin, bapak cangé teka. Eh, mé, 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 tunang bapak nih, nak sing bisa turun pedidian, Pak. Apa, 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 apa? Begitu kéné, begitu cang, eh, mobilnya apa, pedangin mobilnya? Gitu ya. Ini pedangin apa mobil, ini Nah, langsung garasi tembus di pedangin. Oh, aku masih gedé losmen aja dong. Umut sih. Lagut san umah cangé sing misi apa aja. Begitu. Masih gedé losmen. Mundurang mobilnya, mundurang gitu. Mundurang mobilnya, cang begini. Sini apa apa? Baléné majuang. Ternyata balén ci misi batis ternyata. Begitu, begitu, Pak De cang. Ayo, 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 jong, Pak. Ada, ada, Oh, ada, bersih ada. Balén nang ini. Bersih, Bapak De cangé menék di kéné, di tabané. Oh. Begitu seluk kolong ini mudik bakat. Berarti kan hidupnya Bapak Haji sakti kau. Sing kolong balé dangin. Bener ada pengodau nah. Itu kan langsung das nasang ke griya, engkén bapakné kal abéna, abéna ya cara diki, karena bin mani ada galah jam 4 sore, pendem. Oh, pendem. Oh, pendem. Mau pendem, langsung bapak nyawa pendem begitu, mau bakti, suruh bakti, ujan balak. Oh. Onyang keluarga banjar mulih, cangin ini. Po, Kang Wang malu po ujan, po cang maluan mulih nah. Jauh dong, Pak Haji. Ini, gitu ya. Bisa komunikasi, ya, Tadi aja kayak, gitu. Kan oleh cicing sih. Kalian cang mulih begitu bin mani ujan, no. Oh. Di 4 hari. Oh, berarti nyejar hujannya? Hujan apa nyejar? Kan nyambung. Orang Bener, tapi hujan, hujan. Hujan, hujan, hujan. Nah, anggap Ah, ketawa. Di 4 hari hujan. Oh. Di hari kelima cang ke Sentra ngaba kunjung. Benar, benar, benar. Gitu, bin ganti ambulan cang. Terus cang kéné kipak-kipak kéné. Apa alin ni? Adi sing mentik-mentik nanang cang gitu kan. Padahal bertanam pas musim hujan kok sing mentik yo. Nah, kéné masalah. Kenapa bapan ci tanam itu sing mentik? Karena pas matanam tuh bapan ci mati. Coba bapan ci hidup, tanam ci mentik. Oh gitu. Ah. Eh, bapak ci tanam mumpung hidup. Adi ja mai ke lakon Cina nya gauk cang bungut Cina nya. Oh gitu. Bulan 12 hari. Hah? Kan pengeroras biasanya. Apa gitu? Panak-panak dengan cang lah, panak dua dengan cang. Duduk semua berdoa kepada leluhur. Benar. Biar dapat tempat leluhur. Jangan memohon sesuatu kepada leluhur. Ingat, doa itu adalah mengantarkan leluhur diberikan posisi yang benar oleh Ida Hyang Betara Kawitan. Semoga dari posisi yang benar bisa memberikan wara nugraha kepada sentana-sentana. Oke, oke, Pak. Doa kéné panak cang ané paling kelih, mau keluh berdoa aja. Dé, apa doa aja dé? Ya, Widé udah bilang sama Kak biar dia jalannya bagus. Kakmu sesek nggak bisa jalan nggak apa. Karena di rumah sakit cupit kita. Begitu kéné aja. Ya, apalagi doamu? Ya, Widé berdoa tadi, Pak, biar Widé bisa jadi dokter. Jangan! Aduh! Kamu jangan minta itu, tolong. Bé mara sih orang sing dengki panak. Eh, ugan tuh kecepok. Tadi sing Bang, cuma mana dadi dokter, tadi sing bang dadi dokter. Gitu, panak. Eh, yang panak ci dadi dokter, rumah cuma ini sekan mau ubah losmen ci. Oke, gitu, panak cang, Pak, kenapa? Nggak boleh, nggak boleh. Kamu jadi bingkil saja. Jadi bingkil orang ci. Kan, kenapa gitu, Pak? Lebih sakti bingkil daripada dokter, kan? Dija sakti nih, dokter lebih hebat dong kan bingkil. Oh, buktinya nanang cang aba ke dokter mati. Hidup-hidup mati. Coba deh, RX cangnya nih mati 2 tahun aba ke bingkil, hidup. Kan saktian tuh, bingkilnya kan dokternya. Neneng, neneng, neneng. Iya. Cang pokoknya ci, kan bapan ci mati, ngujang sing ke bingkil lah ci. Saja nengah. Bener nih kan bapan ci sesek, bro. Bro, bawa ke dokter, ke bingkil lah, bro. Kan itu selenger bu bungut. Bungut selenger. Si bes ngai-ngai. Betul bener. Ah, ci, ci, aja jadi udah nggak mau ngebles itu. Eh, menabona belatihan. Akan alit-alit itu tinggal, ci. Oke. Déwa Ratu jani mapupul, jani makonyang, jangan pemuda-pemuda jani magamel. Nah. Igel nah bolek ati pedalem nah. Latihan. Semeton pemaksaan delem. Di dalam. Pemaksaan dalem. Dalem, oh, nah, nah, sing kén. Ya, nah, nah, sing kén. Igel boci aloh tu ci. Ngomong kén. Boci bojol. Bo. Nah, coba nggak? Bo. Nah. Igel nah, eh. Nah. Nah, kemo nah, bo. Nah, latihan udah mau kan? Bo. Coba enggak? Bo. Nah, coba. Bo. Nah. Igel nah. Nah. Nah, nah, dua igel. Nah, coba enggak? Bo. Nah, coba. Wah. Nah, nah, Pak Jijak. Gitu nah, kalau latihan dia sih ngerti apa. Oh, yang jelas kan? Sing langsung pesuang susut lalu mentisu. Enggak, enggak. Mujang, mujang suang lagi. Tisu. Oh, tisu apa? Langsung kita nyangket. Oh, lem lah, misi lem. Itu apa dari Yakult? Ci, Yakult itu lagi, sing lagi. Yakult ini, ya, dingin gitu maksudnya. Yakult, ya, dingin. Nah, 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 mau igal masih. Nah, nah, nah. Daripada landang ini ngomong. Nah, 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 nah. Ini mesti susah. Ya, kenapa takon ci? Nah. Iya, takon ci raja losmen. Umah, umah, pas sing genit umah. Oh. Apa, Om? Yéh, ki, yéh, ki. Yakult. Ya, ya, dingin. Nah, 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 nah. Sana. Yéh, aduh. Inggih. Oh. Oh, bener. Aduh. Eh, masang mau majonjang sih. Masa? Oh, ada, ada, ada. Ini lanang boné. Apa tuh? Aduh. Ternyata dia buang sesuatu di dalam kamu jorok. Nah, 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 nah. Bo, bo, bo. Siap, Cak. Bungut jak jin ngobrol. Bakso ini besu. Makan. Sapa Né nyaduk né. Oh. Si Otong pergi ke pasar. Sing kudiang sih, Bang, jeneng sih perlu cara bojong. Sing kan. Nih, kan, yang penting kan menurut teori Darwin, Kenapa? Manusia berasal dari kera. Ah. Berarti Do mae, ba teori ba pidan, do pelajin, ba pelajin, mana pada teori Yunani kuno, pelajin. Ini kuno, ya. Do pidan. Yunani kuno tuh ada disebut ada benar 3S. 3S apa? S pertama ada namanya sensoren. Sing gitu. Sensoren. Sensoren. S kedua ada namanya sen huruni. Sen huruni. Sen huruni. Huruni. S ketiga ada namanya sen merhun. Ada S yang keempat. Apa? Siapang bungut ya. Teori Yunani kuno ci sensur. Apa nih pertama mana? Pertama apa sen, apa pertama? Apa pertama? Sensur. Apa? Sensuren. Sensur. Oh, yang berpikir penontonnya sekat jemir. Itu kuno saja tadi bisa ingat. Aduh, satu bedingo. Kéngkéné. Tuh. Di Belanda. Adanya jogging trek. Ada satua. Nggih. Ada dagang di Peken Mengwi, ané sekauh dagang pejati, nginang dagang lalapan, dagang telur mica, gitu. Nginang terus ke Manayun, liwat kangin sanggar Ketut Bumi, umahné Ketut Rudita. Tuh, menang kangin ngadep kendang. Cicek. Jani ci menawang kéngkén unda gumi dini. Tuh. Salah satuan sengabusan, suba nyama braya, nyatuang di pekan itu ada nang adep nasi, mobil jelema. Anggel jero jani pang sing ngawak-ngawak. Hah? Sekan ke sing. Anggel jero. Jero bene soguyan. Saja. Nah. Ayo lah, kali kamu. Ya bener, Cek. Itu guminya. Wah, Cek. Ini pada lumaba. Ini pada sairing, Mak. Kadé ini kalau ngonying nih, titik nih gua kacau. Ayo jalan. Tadi sing menjalan nih. Ijo. Ngideran. Masih dini tembus. Cek si demen repot. Ayo, Mek. Ini mati dah semilunya. Bener, enggak, anak mati, kéné panak. Anak bengkel sama. Kegiat. Kegiat. Apa kegiatnya hari ini apa? Onden, bebok. Saya kenyal. Hah? Nanti kan bebok, nah, masa ini tembus masa cengken. Sing, Cang. Ya, Cang, bo, mana Cang, bo, Cang, bo, Cang, masa Cang, kami jebok. Ah. Bisa enggak, cinutung nana, Cang. Ya. Kamu kemana tadi? Aku pulang. Wah! Hijau, hijau. Hah? Sekarang hijau. Punya aku panglima, nak alit, cai. Ya, makasih ya. Baik, tangkil nanti. Dari jalan. Pergi nang besu. Iya. Mau, mau. Ori mik harus gitu. Apa ilang? Hah? Ide pis. Ya, ai. Ide pis. Iya, polos gitu, Ci. Mbeh polos, Ci, panak Ci cuma apa sing bangki, yo. Masa lu ide tuh. Biasanya bojong, bapin bojong mang. Paham, eh? Engal. Apa ya, ya? Eh, itu negak orang perkino ke besu. Eh, enggak, enggak, enggak. Lah, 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 lah. Wah, inggih, palungguh mekele durus medal. Niki titiang minakadi kawéntenan wargi sané wénten riki sampun nyantos minakadi sememargan mekele durus, durus. Warnane. Mita! Manuang minakadi kawéntenan Sang Hyang Ketu kadekaning Sang Hyang Prawiné. Iya, maka kadimitan. Inggih. Adipati Oyeng Kawiyapura. Kawéntenan Sang Maraga Pepatih Agungé pamekas riki. Wondé suku miarya tukang mapepasih. Tan wénten tios. Palungguh Gusti pinaka Patih Sukumiar. Wiparayan direja tuaking sabu. Inggih, inggih, tedun Palungguh Ratu ring paseban sampun kasanggra titiang parekan sareng titiang. Yan, yan, mayu. Sifat kuat pengajaran. Yan, yan, mawas, yan, tulis kelamuan. Wali Ustumi Buya Silang. Dék, kemudian kakak masih. Iya. Kéto. Lu boleh iso nak wénten masalah napi jadi ya? Nah. Oh. Pang sing mamada bena jadma lawan ican pun sira Kalyana Patih. Oh, yén kawéntenan jero bendésa, ica tiang ten dados. Sing dadi. Oh, pada yén jero bendésa, ica tiang ngeling kéto. Milu ci gedé kewala pang sing mamada. Iki modél, iki modél. Mamada. Tawang pibawakin ben bedik. Nah, coba, coba. Héi. Ya. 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 Ci asma to. Kedék mirip. Sesek, sesek di rumah sakit cupit. Éh, do ban désa ajak ngurus rumah sakit nah. Yéh, yén perlu masyarakat ke rumah sakit, nyén ngateh. Kan di désa bang mobil operasional dan sebagainya. Mau awak ada di gelang, mau cayang aja. Wéh. Wéh, kéngkén ini kadang kék. Ci makéngkén mai. Ih, ané ngateh ci. Ban désa né, ban désa. Jani di bendésa. Negak, negak. Di sini aja. Negak. Lawan kéto, Bro. Ampura. Urip nyaman, nggih, nggih. Titiang. Apa mirip pepek ngelemah dini di karang ban désa, éh? Inggih. Nyén yang mepek buku ci ngelemah dini. Sampun, sampun nika banget. Nggih, nggih. Dan maksud titiang, pang ampun nika banget. Dan nyaman titiang kula kinten ampura. Dan yakti nunas kayuwangan. Jelas, baik. Titiang nunas kayuwangan. Ampura, ampura, Gusti. Mai. Lawan, ya, lawan. Lawan, lawan. Andeng nasi. Héi. Cak, apa né? Né, umah dangé né, balik né. Jiwa, goléng jo. Numpang bini mobil cangé mara dengka dengki. Numpang mara. Bang di pala nagih nyekjek sirah. Hah? Hah? Apa mirip ada sekayan lelaman ci pengulaan di karang ban désa? Ai. Ai. Ané nganyudang pura jumah cangé nyén. Labar, éh. Macem. Jarakan kumaka ruang prini puingan iki. Lamakané tandaran prabawan pun Cirebon désa Bumi. Titiang ten wénten jagi ngreran wénten palungguh jero bendésa, jero bendésa icén titiang ané madan tauladan kénkén patut sang pemimpin. Pariyatna ring ulah adah wang Prabu mawi yatu tuladan piruning sang. Inggih, patut. Yayan salah ulah sasar yatu kang ngerat. Yén ratu ngicén contoh nénten becik, titiang taler ten becik dados patut. Campah dados kawindanan palungguh ratu. Kayu kayeng sirang pandé suku miar kayu mangkin. Sapunapi? Wariwa sumijil yatu marwenten ing sabda. Kénkén to. Eh, maaf kakak, kelet, bajunya kelet. Kelet. Kelat kita lagi jam. Kelat. Kelet. Baju kakak beda kelet. Jangan kelet, kelet. Bel. Yo. Lungo. Noka. Inggih. Oke. Iya. Pengenep bencing. Sampun, sampun, sampun. Umijil yayu tiki sirang pandesa. Iya. Iyan tian rep sirep mas sepi sunyo yayan ringasa. Lén cirén jero bendésa medal. Cocok. Jam makejang siap. Kénkén aja cara jangkrik ketapan. Iya pu yatu matangian mangkan. Napi sané ngawinang kadi asapunika? Mapan riwusana yayu teki sirang pandesa. Pepek iya tuan ungalaken iya tegati di kandang permana. Jangkep nyikiang ané madan sabda payu katekaning idep. Wah, cika kaiku lan manah cita yatu sama-sama tunggil. Uling pepineh, uling wacana kéto masih pelaksana pang dadi besik. Saja. Yatu matangian wak bajra, yatu kang pangastuti. Oh, tuh. Apa baosan? Kakuku, lan mataksu di sajeroning gumi. Sakueking bratya, anu yatu marwantening kawiyapura. Dot. Sasing pakontan anu wani tiwal lawan titah sira bandi. Sing ada bani ulian patawan dané jero badisa. Waling te bratya. Lah padul mikadu. Padang keteki layu tustus ngedot belu pawan selakuan desa. Doja kadi ini madan banyak. Kadi rasa padang bisa layu. Saja. Ulian jejeh. Man, man. Yey. Lamakane matambah-tambah belu pawan selakuan sela. Maimbuh-imbuh bin kawibawan dané. Sigero, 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 sigero mangke. Tut uril mampuh sirakuan. Ya, iya, tangian, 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 kuringane. Tut uril mampuh sirakuan. Wih, mulai mandi rejah, tuaking sambung kayu mangke. Ya. Ayu nunaning parian, ayu nunaning parian. Sampun titiang seago. Ngiring kumargin. Ya. Dadi ampun apa ya iki? Menawa sepi. Jerak, jerakan rumah keluar. Waduh, sampun. Minab sangkaning jejeh ipun mangke wénten. Soalé ke padang ketuki penabuh kadi pikun. Ayo, tondén. Tondén ngopok lantang, suba ngopok lantang. Aduh. Ya. Tawang raga malu muda. Nggih, nggih. Ayo mulai yuk. Berangkat kondé. Sorry, sorry lah, sorry. Gerah. Yén sing parekan sayang. Iya, sama. Kalau nggak bakti, tak mungkin aku seperti itu, Mas. Jero Bendésa. Sampun nyén Jero Bendésa duka. Nah. Wénten titiang cah jauh ngiring wénten Jero Bendésa. Kan sangkan selemah dalu titiang ngiring. Betul. Nika mawin manah titiang pang polih magegonyakan. Mangké lantas kawéntenan jagat sakadi puniki. Wah, titiang. Pang ilang tiang, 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 tiang. Jerakan rumah keruan. Kepala nang ayah kecemengan. Kenapa? Ada masalah? Ah, di Jero Bendésa. Lagi mapancet lagi situ. Ya kan? Mau nanya. Tengil malu, tengil. Nggih, nggih, nggih. Tenang, Jero Bendésa. Sampun ijo keles kumisé. Tengil, tengil, tengil. Tengil. Sing ngerti tengil. Tengil. Nggih, pun tengil. Tengil, lengah. Nggih. Kemudian gak ketabuh kematian lengah. Mun nengil lengah awak itu. Kemudian dia orang nengil. Ada cangé lengah, ya milu lengah. Awake masih lengah, koné kepala. Sajaban di Mengwi ada calonarang paling panyol kéné. Ih, au. Ayo, ayo, kita siarkan langsung di Mémén Cilik. Gusti, durus, durus, Jero Bendésa. Mandeg agno rumuku. Suud, suud, bercanda. Nah, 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 nah. Lila rituas ngalan gati sirampan désa Kayeman. Napi-napi pikayun. Ledang kayun Jero Bendésa. Uli wusida pinaku punggawa yata marawénten ing Kawiyapura. Patut. Kayu kayin wara wakianing ulun. Sapunapi? Sakuékin brentya tan tania wani tepah lawan sirang wandis. Patut. Nanging rwa bhinéda yata kasinangga. Kéwala rwa bhinéda di jagaté. Ah, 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 dwiya sastra, jelé melah liang kelawaning semeng. Ang kelawaning ah, rwa ikanang sastra, jelé kelawan melah mula sing nyidang palasan. Mapan kanu wertik nikang werta, luwir nian saturan sirang telik sandi. Mapan ada ané buka satuané madan telik sandi, é. Wantian sayan-sayan rerut, prabawan gati nikanang Kawiyapura Kayeman. Ngancan cemer, ngancan uwug, ngancan tiep. Kawéntenan jagaté pamekas iki ring Mengwi. Bilik-bilik hana yata gati nikanang werta. Ada buka dingeh kota. Sapunapi? Koné ada di tengahing peken. Jauh Melayu sing jadel. Adot. Ada koné dagang. Bén yo ban bén jelema. Sing pada cara ada usan. Ningeh ci mirip orta. Titiang taler miragi sakadi punika. Kawéntenan koné wénten dagang. Ya. Ada orang lawang kemon. Bén, bén jelema. Yata matangian sira nara sineng marawénten ing Kawiyapura, anglreken yata gati nikanang pakem. No, awin kadi parum. Jalan parum, ah. Anu yata kané telenging pakeman, lamakane sida anuta yayu diki sirang bandé sukubiang, lamakane sida matetilik yata. Nah, kawéntenan parum, é. Wénten parum sing lén pangidang ya ané madan utus wénten sami Jero Bendésa kema jadi madan ka jauh Melayu. Nah, sing kéngkén sujatiné. Nah, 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 nah. Nah, mangkin kayun Palungguh Jero Bendésa sapunapi? Yén sampun kadi punika wicara, pang ten ngancan-ngancan rered jagat wéné niki ngiring turéksa dumun. Pinaka dos ning lo pinaka anggapaken gati nikanang kasinatya. Patut. Kaya kaya luwih titah sira Naranata, wajuring tapak natan mundur yayu dini sirang wani. Ya. Nah, to mara. Ah. Lamakane tan menawa juga ya to gati nikanang. Pang lantang wicara ni jani. Ngiring. Lah pomo mangke. Nggih. Tuturi lumampah sirang bandis. Terus, terus. Ipaya ada matetilik yata marawénten ing telenging pepasaran. Nggih. Jadi, Lok, sing, lok, sing, lok. Gancangan pejalané kan rerenan. Putus marikanan. Peken jauh Melayu. Sapunapi? Mengok pengeroro yata nagel Lamakané digelis. Lapomu begitu maka ruang tridi. Inggih. Sumusep ya teman wénten di pepasaran. Inggih, bang yang titiang ke pasar. Los, inggih. Itu mesandekan dumun iki. Kaya motik di kamar. Inggih. Wah, digelis. Yén sampun napi wénten wicara teh penah titiang Palungguh Ratu. Nggih. Ayo nunani balian. Nggih. Iya. Jadi lan raga manugas natas. Ayo kayang saturan kesira. Hau, baik jalan. Lan, lan. Dominya habis. Saksada. Lumaris, lumaris. Nah, kéto. Oke. Coba, ayo. Sampean kencing berjemaah nih ya. Kija, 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 kija. Ané bau pesu sing dadi bin macelep nah. Ya kanti ke macelep tuh. Sulo nas nama tawang. Nyi orin nak. Sing dadi nak. Orin nak cucu nyi nah. Cucu. Mun saja loh, kok betul. Kudu umur nyi jani. Udah mana umur? Sing zaman pidan drama gong Sancaya Dwipa teh, ya bang igel. Masa? Uga cang 3 bulanan kan dadong igel. Ada tangan, baru aja nih sini. Ada rekaman ini kene apa? Engken kudu umur jani. Bin makelo nu. Tunggu dia. Hidupnya. Ih, ini baru lu mau jahil ada nenek. Nih. Nah, kemudian didiang. Ya, Ratu. Engken. Didiang, didiang. Man? Ada aja. Nyala aja. Bang Dewa. Nah. Ini, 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 timpal. Aduh. Aduh. Tuh, lu bedogol di Pura Dalem. Ratu Betara napi medal niki. Inggih, pakulun paduka Betara Ratu Betara Sunan titiang melinggih-melinggih inggih dados medal. Mangkin medal wénten barong landung deleng masaluk. Maksudnya ngomong gitu kan, Jan? Barong landung kodan masaluk. Niki karya pedudusan, Bu. Udahlah. Pak, karya pedudusan. Kecuali. Pedudusan niki. Nggih. Karya, napi manten daging. Pura. Pesan tak kono. Nyengker. Dan pedudusan napi guling. Men dagingnya kan guling, bebek, siap. Dan pedudusan napi. Karya pedudusan, karya itu. Karya puja wali biasa napi pedudusan. Nyatur. Oh, nyatur. Oh, berarti mesti main alma, catur. Dan nyatur sih kan ini. Nyatur. Oh, nyatur, naik bagi yang belum ngerti. Sing biasa. Oh, di. Sing bagi pulau kerti nih. Apa? Sanggar tawang. Perawadan. Sing ya perawadan dia. Mantap. Besan. Mantap. Baru ngerasa. Berlanjut deh. Pidato gaya kan baru saput baru mengko. Sing saput baru, saput iya ning sapine nyaluk. Kemudian. Dah jum. Nyuwun emas no. Mau kapiah nasi. Dah jum. Dah jum kengken maksud itu. Nak dini di gumi Mengwi nak onyang nak ngerti nak bo kayak cerdas-cerdas. Terus? Yén ada raga majujuk, kéto sumoran, dia sugro, sugro, tiang nawi wénten Gusti Surya, titiang riki, titiang ngadeg, ida dané sareng sami malinggih ring sor, mengerti. Men yén cang nak kéngkén ke depan. Jak dem isi ajung kéné, kan jujuk mau. Dem matiba jolas. Maksudnya? Jujuk. Majujuk. Sing ngidang main gitar nganggo katrol. Nggih. Dia perawadan kena. Nggih. Ya noleh timpal tengah peninggalan wah. Syap. Noleh jani tun perawadan kan apa? Ijo nyu. Samping di samping. Ya. Sareng sami sing niki majujuk tapi. Koyong udah bergerak. Batis né misi kuték jani ya. Cén kuték. Cén genting to. Misi kuku bedik, sombong. Ya, Ratu, melah. Nah, tengah boy to. Melah, tekan kayang batis cang misi berlian to. Berlian misi. Kakah. Oh, ben, lain monyo jang nyang ini. Céngén. Mungkin si gedé deh. Seumur hidup, tumbén cenebun entut misi jeriji. Berarti kéné jalan. Maksudnya kéngkén lemoné né. Si bobang wada bunga mantet, entut koné magergaji. Iya. Kata. Adi magergaji. Entut majeriji. Begitu. Sugra jero gedé. Adi jero gedé. Mangku deh. Rumah cang ada né jelék kéné jero gedé ada. Apa tuh? Jelema romon gedé gén désa. Oh. Kuatan kenapa? Iya, ya? Iya, iya. Kéngkén cara nyambung shockbreaker ini. Shockbreaker kéngkén? Cara motor modifikasi, potongan batis ini ada shockbreaker getep sambung kéné san. Kuatan kenapa? Kenapa, sayang? Kenapa sayang? Né pada cocok. Bangkung sih, kucit sih. Terus, Pak, itu betimpal beli ini mengenep orang. Ini orang apa, Bangkung? Benar. Cang orang kucit. Oh, kenapa ada kucit? Karena ada bangkung. Kenapa bangkung? Karena ada kucit. Maka mari kita menjadi kucit bangkung. Pan sing sebet kita. Jangan sebet. Kira kau jelek, bang ya. Mata lah dah. Ini kita. Tadi sebet. Biasanya buaya manis. Sebet, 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 sebet. Sebet ke keranji. Kupingku suyeh, sebet ke dalam. Eh, culak, culak. Eh, engkén, orang ini. Engkén bener. Timpal beliné to. Hah? Mara nengok to giginé rengah. Nah, ya. Orang entut misi jeriji. Entut misi jeriji. Tunasné ngejreng. Ngejreng. Orang batis modifikasi. Batis orang sobifikasi. Apa? Sobifikasi. Modifikasi. Sobifikasi. Modifikasi. Bisa sing orang modifikasi. Oh, ya. Bisa ya. Beli mekengkeng kan. Ngai-ngai kan beli. Eh, lemah lengah, jadi nak lo, nak gitu. Nak lo tuh udah cacat deh. Mertane di kuping cara gini, anak rakos, rakos sudah ada. Nah. Anak lo, kelek, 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 kuping. Apa? Anak lo kalane di kuping. Anak lo, kelek, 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 kuping. Dah ngejar bungut ye. Dah ngejar bungut. Anak lo, kuping. Nah, si kejar itu. Bungut sih sing banci kejarannya. Bungut sih sing banci kejar. Udah bungut cah kejar. Oh, ya, oh, jangan bungut kejaran. Ya, bungut ya kejaran. Iya, sing mengejaran. Dekos, bungut sih sing kejar. Oh. Kejar jadi dekos kan ada nu. Oh, gitu. Engkén aneh. Aja, ya. Weh, enak lo tuh, gendeng rayu apa? Rayu. Rayu nih, gendeng. Ngerti, ngerti. Gendeng, gendeng Bali deh. Iya. Cara repot, cara kulo kuno. Raga lembung, manggula. Ngalih semedon intaran. Kanya manis ngemo madu. Badannyane kadi badan celeng. Eh, bungut rengah. Sing apa? Rambut enam sama ngemo riris susu ngangke. Wir, anyo gadenge kemah. Tuh, suba beli. Iya, Dewa Ratu loh. Engken. Nah, engken. Ini Dewa Ratu loh. Engken dong. Dadi dini, dadi dini ngejang paus. Iya. Eh, pelajaran pasti jemo. Eh. Ini ada di Pregina Arjo. Ada kita. Ini ada di pemain liku, udah desa rai. Benar. Mana ya? Udah mana, Bu? Mana yang sesuai pakaian doang? Ya, pakaian tawang, Jang. Ini ada gelungan, ini kuningan. Apa kuningan? Gatal, gatal. Tenang, Ki. Yen to orang Cigalungan, ne kuningan, langkir, medang sia, pujut. Ne pujut, samping ne pahang. Berarti di belakang ne kelulut. Ne ada ne gelungan. Ne ada ikan belum, ya? Mana? Né badong. Mana? Né badong né, né kebaya paling aget nyi beli 50 tali né. Nawang. Ah, pakaian mudah-mudah. Né 50 tali né aku nyi mesing. Kurang jadi kan 75 beli aja. Ji 50 sing né. Nggih. Ji 100 maan papat. Mana ini apa? Ya, né, apa? Né adané angkin. Mana? Né empok-empok. Mana? Né oncer. Mana né, né, né? Né kamben. Nah, yén saja dua né apa? Téh, kadang nyicang belog ya. Nah, apa? Seni dapat niki lamak, Gus, nggih. Oh, nyang, Wang. Bu, Pak, niki lamak, nggih. Bu, lamak niki, nggih. Keras sama main, cuma main challenge aja. Makanya nyén, Wang, né adané lamak. Nah. Ya, cuma limané bawa main, baru lamak. Apa ini? Lamak. Kulantang kéné misi parda kéné lamak. Parda, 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 parda. Patuh sarane. Misi moti kéné lamak masih? Lamak. Oh, lantang-lantang kéné jumah cang mémén cangé bawa mapriketan ini. Apa isiné? Si misi moti, si misi prada. Apa misi? Misi bulu-bulu tuh. Apa adané? Lepek. Ini lengah ya. Beli nama? Main, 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 main. Apa? Kemudian kali galang. Di jatong masih. Apa? Lepek, eh. Eh, eh, eh. Oke. Apaan, Gin? Beli. Oke. Lepek cang ijo. Iya, nyi sing lepek, eh. Mana apa? Kobok. Modal beli liu munyi. Cara bebek kapai. Liu munyi ngobrol janji. Wah, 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 we, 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 we. Jungklang, jungkling mencintai. Modal beli meningkari. Aduh, sakit hati ini. Mudanya liu munyi. Cara mémén cangé jumah. Liu munyi pasti mati. Jungklang jungkling metiktakan, panak liling sing merungut. Aduh, sakit hati ini. Mudanya liu munyi, cara céléng cangé jumah. Liu munyi lebihan tai. Tunggang tungging menyirami, jumplang jumpling menyapati. Aduh, pengintain nyai. Ada nyai liu munyi. Sing payu kasih. Aduh, Ratu. Udah Ratu macanda. Dagangannya pemekaran ini, pemekaran. Udah, ya, Ratu, Ratu jani ngelah pelanggan baru, rai jemak-jemak dagangannya. Tong tak. Eh, ya, Ratu. Aduh, anjing. Anjing, bekonen sandal, sebelum kena bekonen kenal mungkin, jani, yén dot dadi pelanggan tiang, coba malu. Apa? Tiang medagang mudah-mudah, pangengal. Oh, ini medagang mudah? Iya, Ratu medagang nasi. Siapa? Jukut lawar. Jukut apa lawar? Aduh. Eh, belanjén bawa jukut lén, lawar lén. Modelnya ya. Aduh. Kamu sih, ini jangan cubit-cubit punya aku. Nanti ratu-ratuku bangun. Aduh, jangan. Aja. Tiang ngadep nasi. Milu nih. Cang milu nih. Tiang ngadep nasi beli. Sing. Nasi lawar misi. Jukut nih. Dong dewa ratu jan. Nih, sing sebat bayun nyi nyaman nyi tambah nyi. Maksudnya kayak gimana? Becele. Udah nak kéto raga dadi pelanggan baru. Yén beli dot nawang. Man. Nih coba. Nih, nih, malu, malu. Eh, dot nawang, nawang kéto nak bayah nak pinjam. Sing, sing, gampang, gampang. Cenik gaya, cenik aja bukan bedah. Pak besik kan beli. Nak lain saja nasi di alam dunia. Nganggep tuh besik tuh. Besik dong, dong, cek dong. Tinggali bocah anak, kan tinggali boy. Adi aloh kita mah ini saya. Sengken, sengken. Nambah jadi. Eh, ini apa nih? Biarnya lawar. Lawar, lawar céléng. Sengken. Nah, coba malu, coba malu. Lawar apa biji semaga? Eh, kak misi buang. Eh, eh. Sengken, sengken. Eh, mocok. Sengken. Sing ini apa sing? Nah, apa sih, Men? Eh, main. Sing ngabo pipis nih. Yang kéné undangnya banyak sing ngabo pipis, bukan? Nah, nah, nah. Pas yang liu cang ya. Muntungnya nih, nih apa sih? Oh, iya. Kéné, kéné. Si ada anak kecil menengah, dia menengah. Iya. Ini tempat cicing. Eh, eh. Sengken. Bahkan ada yang ada lawar be. Ah, ini nak semangko. Awas sing dipekep di perut dalam. Mana lebih? Coba ini sing sama gigi. Ya, dibuang malu. Nasi nambah malu, dia nasi marah buang. Masa, masa. Sajaan nih. Mana? Masa. Sing. Hah? Mesem. Ibu jadi anak kerut dan pipis. Uling di buah, buah yang suba manis beli. Apa buin jani, apa dana nasi, dah awak bén. Nah, ya coba malu. Udah, Dik, udah, Dik. Mana ya semangat bisa main beli mabelanja. Oh, udah, Dik. Makanya. Ini nak cekek repot di tengah nih, di mana nih? Jadi pakai apa? Ulian sing lah pipis. Ini lah ya, basah nasi beli jadi belengah, Ci. Masa lah ya basah paket beli. Oh, coba, coba nasi coba nih, coba nasi nih. Udah, siap. Beli. Awah ji 5 tali dogén. 5 tali nih? Aw. Si tali, si tali, oh. Ya, aduh, tadi sah. Nama kita buang belanja. Ada gitu. Buang. Menji lagi ji 10 tali banget tuh. Mana? Nah, coba, nak malu do campah itu beli. Tadi cek repot, sih, jangan lah kayak gini. Apa nih, pene jelema? Maksudnya gitu. Ada lagi orang mara bé céléng. Bé apa sih, bé? Misi lawar. Lawar, lawar. Nih, oleh kita kengken, bé. Oh, nih, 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 kulit, nih, kulit. Bé dalu. Saja sih, bé dalu. Coba malu beli. Tuk, nih kan turah. Resem-resem ki. Bé dalu nih. Oh, oh. Jangan, jangan, jangan. Halo, halo. Halo. Tuh, mara bé taluh nih, nih, jani bé céléng nih, nak balik. Nah, jadi balik tuh. Raya, raya. Jangan dong. Kan, bisa. Ini berarti pelanggaran. Nih, nih, turah, Cang. Nih, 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 nih. Oh. Kudu sebeng beli nih, kok makinyukan dong. Nih. Nih, nyiriang nasi ikan ikan. Oh, boleh munyin jahan, munyin jahan. Beli. Yén lén beli mabelanja pasti mau. Adi misi cacing. Masa cacing tuh? Kalau sih pasti lelaki ya sanjangnya. Ini, ini ngai-ngai kan beli. Ini sini saja dia. Jangan, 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 jangan. Oh. Né mara. Aduh. Di subané timpalné, ya né makeneh. Mara dot, mara dot. Aji mumuk ya. Gua mah cek beneng aja, cek beneng. Jangan. Weh, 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 weh. Pas aja. Weh, weh. Weh, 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 gede. Weh, weh, weh. Mas Rio nah, Mas Rio nah. Ya, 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 ya. Bapak, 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 Bang. Mas Engkel. Aku apa? Kata daya anak yang suka. Aneh. Yén sing nanya, wah, ya, Ratu, nanya kalau misi gedé sih, aneh. Aduh, kan orang beli. Aneh. Di mana nak ya? Apa? Ini genjot sih ya, aduh, aduh. Weh, weh. Aduh. Apa masalah karpet ini? Iya, weh. Sekarang. Ngap. Ini bodoh kok belanja. Weh, apa mau ini? Apa kengken? Oh, iya, masih ada kan nama belanja, weh, apa mau ini? Bébé jelema. Hah? Ada. Tapi aneh, boleh, boleh. Nang adéng-adéng malu. Orang itu. Bébé jelema nih. Ada. Tapi sing biasanya. Ragané dadi pelanggan baru. Suba bang tiang mudah barang tiangé. Kéwala jani nuduh. Sing awadong. Terus terang beli kéto jadi yang. Engké nih. Yén beli sing ngelah pipis orang. Orang. Oh, ngomong pipis. Yén waké unduk pis sing ada masalah. Oh. Kéwala né bé né adep ini anéh boné. Nah. Sing cara bé céléng. Bé apa nih? Orang malu. Bé céléng. Aku apa sih? Bé céléng. Aduh. Bé céléng. Oh, ini jangan. Bé céléng. Hah? Bé céléng nih. Adik, adik itu boné. Aneh dong. Tuh getih nih magluntung. Magluntung ini ya. Nih, nih. Nyén mén nih. Hah? Dong, dong. Adi bisa. Coba. Coba bani ngomong nih. Coba cek, nyén ngelah gedé nih. Gedé céléng. Nih. Oh. Engkén. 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 Halo. Adi. Dah. Kan turah kan? Pasti nyi dengan ada-ada pada madan bé jelema dini nih. Nyén sujatiné, ya? Nyén sujatiné. Nyén. Nyén. Dong saja suba jelema nih. Tumbén ngenah dini di pekané suba ngaé ong. Engkén. Bén mani-mani yén pesu penyoleng jumah, bekeleng iboné pipis. Pang sing basang pedek, pang sing mayah kéto. Da nyi ngomong pipis, coba batek lawar nyi kebayah cang. Sing percaya nyi. Sing nyidang ada pé céléng, kéto da madagang. Da, da timpal-timpal pé jelema, cang. Iya, Ratu. Né. Buluné deket né. Bulun jeg jelema né. Sakti. Kudang tiban cang suba di kencawé. Cutet da nyi mobok, bin yén saya kata cak-cak nyi ini. Ngaku nyi mesti. Cang sing nyerah. Ulian cang beneh. Misi ulian cang beneh. Né mula orang ibu bener-bener. Yo ada né. Nyai becik. Di bo tua yasang idupé pang dua nah. Da tuang cang ubat abit tuh. Daripada muda lah cang nyi. Kamu dia. Kamu dia. Né malu, né malu. Sekolah cang nyakcak nyi, nyén sebenarnya jadwalnya. Oh, dot nawang. Dot nawang. Orang lo. Segan cai dot nawang. Oh, cang matakon ke nyi. Jani dengengang matane beng-bengang kuping ci. Nah, kuping matang cai. Pang ci nawang. Iya. Pang ci pedas. Nah. Pada jangan cang Luh Wali. Mana? Mana? Di balian Batur. Mana? Oh. Tawang cang Nyi Luh Wali. Nyi Luh Sheila on Seven. Berarti Luh ni grup band Jakarta ni sedang ngetop. Kanan ke kiri, selatan ke utara. Itu Wali, Mas. Yang jelema butuh adane. Beneh benyi ngadep embe lemo dong nyi panak balian Batur. Huh, dong nyai, i penelokan cai Kintamani. Ada kedang. Batur. Papane dan balian. Né jani cang matakon. Né mapan suba tawang beli, beli buka jatuh. Cang panak di balian Batur, kéngkén keneh beli jani. Tak kira benyi lemo jadwal sing jerih. Halo, kene carane. Ada takonang cang. Apa? Waktu karya Eka Dasa Ludra, macet di Batur. Tadi sing endah-endah takon. Dong ngomong kene cak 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 nasi. Cak cak. Cak cak. Cak cak. Yang sanwani beliau. Nah, cak kedenang gerake kedenang sesuatu. Guru, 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 guru. Orang, orang, si bapaknya orang, cekok cambung ini. Ngomong gitu. Orang, orang, cekok, cekok, iya. Hei, siapa kamu ini? Hah? Apa ini? Oh, ada karang gondang. Suang saktiane. Siapa, siapa? Wanen, wanen. Hah? Kepala pasar. Jangan ada lagi gitu, Ren. Apa ini? Siapa ini? Kamu, oh, hah? Orang kita kan es kelapa muda. Tanda, tanda. Awak. Cai jelema muda. Mara di selun lekat. Tuh, mau pukul. Ya ampun, lo nih tuh gimana, Pak? Mara tawangnya. Enggak. Surya Paloh. Oh. Ini, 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 ini. Nih, sama gurun jangan. Gitu. Balian Batur. Oh, ini ya, Tur. Dingin, dingin. Guru. Ini sampun ngenang tiang pisu. Sing ada ngenang pisu nyata. Aku. Luh Wali cening bapak, cening gegewan di peken. Tapi gegeran, dagangne uyah ke bayar sing. Ngene, ngene, ngene Bali. Weh, po, panak kone ngadep, be jelema, becekok cangkone. Wah. Engken. Dagang apa ngadep be jelema? Landek, landek, baru muhun gitu. Engken lah nih. Panak ngadep be jelema. Dija mana aja-aja gitu. Rame lengeh, panak ngadep be nasi ngadep. Jadi nian wong Oh, cepet sana, kira lagi. Kamu lengeh, nenek, orang. Wah, lu gitu, bakso, masih tak bakso. Kene, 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 Mas. Munyi kan sing bisa. Gini, Pak Le. Halo, Mbak iki jualan nasi, ngebé jelema. Kalau tak bisa jualan nasi bebek, bé celeng, bebek. Tapi siap, jangan pang jelema. Apalagi ada jelema uli kaca mungkin lagi punya nangko. Nén, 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 nén. Nén malu kéngkén. Oh, bener, menangan cini mau betul. Wéh, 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 apa? Kéngkén maksudné, Bén. Kéngkén piye? Oh, bener, benci mau bener. Oh, bener, percaya. Kéngkén. Kéngkén ané. Cai bebejan, nyenguh ke pianak bener, matang bener. Saja ada jelema kéngkén. Wah. Buané anéh dan asiné anéh. Anéh, aja. Kéngkén si bulun jelema. Aja. Kulitné kulit jelema dong. Ah. Mau balik kana né. Mau balik kana kéngkén. Reh bapa ané ada nang lawar. Wan. Lawar né lawar pejele. Bener. Nolo lawar pejele. Sing anu. Iya, né ya masih kongkol ya anakné. Yén bukti né, yén saksi né, anak bener, anak pejele. Hasilnya masih kita usah. Jang, jang, makan, jang. Andih. Begitu. Yén bulun céléng kan nak benang-benang, adi bulun céléng lingker-lingker. Nah. Jero bulun cit. Dah, wah, ngomong dia nih enak. Sing aja, nih. Yén suba cening malaksana amun bener, né to cening jejeh. Punapi angga jejeh bénjang uning lan Elak ada dia, Guru. Pasti itu. Bapa mentik dini di Batur. Terus kang sengu wintang danu pang sing lek kawiteng cening kawiteng bapa. Béh, ngomong. Héi! Engké! Nyén, nyén, nyén sujatiné cai. Sang banyak kawiya pura sang mai. Cai banyak mengwi. Saja. Wah. Wah, engké. Nih, héi. Udah banyak banget. Jero, niki lho. Niki, niki terdakwané niki menghadap. Wantian karengu wut yatu marwana di telengit pupasaran. Niko. Tadi. Niko ning ngadep lemo. Panak balian batur. Ini, ini balian batur nih, ané gendrong, ané gombrong nih. Nih, niki panakné. Waduh. Néné mula pangapih mangpurané. Niki pangapih mangpurané, Bu. Waduh. Yan tan singsa di balian batur langit. Yan sing pelih, pun bapa nyingake. Ngantoda. Wah. Becikan, becikan. Adi, adi, gumian. Kasamudakan. Ya, ya, niki balian batur. Tembia kajunduk lawan Yayi Gumiang. Ori sang lengu, sojar silang di balian batur. Ya. Waduh. Kakak. Balian batur yata jeming adik. Yukti mabener kaya kaya kang waruh wakiata. Lanjut. Tuku tembel ketemu lawan sirang kaku bilih-bilih anu yatu menjadi haning telengin pepasaran. Wéh, madaging sayuwakti kadi pangandikan déwané, tumbén man ketemu. Apa buin di lantas di tengah peken itu. Ya. Mangké ingulun mawalik atetanya lawan kita. Apa yatu maka nimitanya antian hanu sirang kaku awijak-wijak mekene kanen telengin pepasaran. Menawa hanu yatu kang sawija karya. Nak ngudiang anaké buka déwa ada di tengah pekené, wé. Suwadarmané dadi mana ngudiang di tengah pekené ada gaé, ada pasien. Lah, enak pada kumandur. Lah, enak pada bapak jalan. Oh, Orang malu, orang malu, orang. Yayi, yayi, gumayar kita. Ayo salah pinanguh kita nah. Duh, yén adi matakon, apa mawinan beli balian batur ada di tengah peken buka jani, eh? Sudarma sang pinaka yayah karena. Né, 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 ada, ada pianak beli madan Luh Bali. Mula ngelah geginan ngadep awal, ngadep nasi ajengan dini di peken jauh sagala. Né, né, né. Banyak-banyak adine, banyak adine nyenguhang pianak beline ngadep jelema. Nah, sakuala tetep kejut. Nah, suba tawang beli. Banyak mengui, mula nyenguhang pianak beli ngadep jelema. Nah, ba tawang beli nah sing tengkejut. Apa mawinan? Buat panugrahan Hyang Betari Danu. Sida pradnyan yaya tinggi balian batur. Dadi pangabih di Mangupura. Kéngkén para manca Mangupura niri kapining puputang beline. Kena beli pisuna di puri. Mawinan ada dini. Madan di Tedlung Inyan. Alasé adanang beli mresika wana bangun sakti. Beli sing tengkejut. Sakéwala men beneh né adi jani ngaos tapin beli. Apa mula saja? Pianak beli ngadep jelema apa tusing? Sore. Eh? Saja apa tusing? Pertanyaan yang sulit. Ora. Kéwala yén cara orta. Sekadi ortine. Suba ambyong di wewengkon, di wewidangan Mengwi, di peken Cawe, suba kelokta, ada dagang nasi, bene mabe jelema. Nyén nasi nawang orta. Laware aji kulit jelema. Nah. Tiang mau ngajak sang selatan misi bulu. Kan, Dok. Kan saja apa bukti? Bulu napa, Dok? Bulu jit. Patuh cara tekan anus, sing uling dija tekan anus, yén sing ada api, dok kapan kel ada anus? Yén sing ada api, sing mungkin ada anus. Ya. Bisa mah ada pip. Bilih-bilih kayu kayeng. Saturan para telik sandi mara kawéntening Kawyapura. Telik sandi Palungguh Ratu sampun naler ngawéntenang wicara. Agung. Samangkana yén sing cara saja buka buka orta, duk kapan kalamyuk kal kelokta nganti kawidangan Mengwi. Suba kelokta di peken Cawe ada dagang nasi mabe jelema sing saja mirib ento. Tur makuén jatuh kana ikang bukti. Yata matangian sirang kumyar tumedun yata mangkene ring telaning pepasaran. Da nyén liu nagih bukti. Né awé jero bendésa Gumbiar tedun né, jani né menang pulo kan ané mandang alih dija tongos nyé ngadep. Nah, wah, dong alih bukti kéné. Alah, suaran luir nian wiagara di telung. Nanging, nanging mengkéné lah. Kita mangda kaweledeg gatene kanang werta, adi ngugu werta. Bilih, bilih mangda ri saturung bertia parasama, buena adi ngugu werta panyake. Turah cara jani liu nem payah kedua kén pemimpin. Liu nem pemimpinné kena uluk-uluk. Ah, nika patut pisan, Guru. Nyén karo sing adi melo. Yén jani adi ngugu munyiné payah. Yén kangin orang kauh dong to ngugu adi. Yén kauh orang kelod dong to percaya adi. Buin orta bakat ngugu, waluyané ngugu anak buta. Iya, patut. Dan sakadi nak Kemuda anak buta ngugu kadi rasa raguané nyingakin semua sing apa. Nanging, mengkéné, mengkéné, Yai. Yén makana kita ané mahaken tata kanang dana, mari kanang bredya, apa? Kita wanadi ratu, wanadi para patih ané mangupura. Ana mangaran Tri Paramana. Ana ilih kita. Ana bukti, ana saksi. Yan jangkep ilih kita bukti muang saksi, wenang kita aniwakaken danda. Wah. Help! Yang. Yang. Sedeng luung né boneka lali. Yén nyatuang ilih kita, nyatuang bukti, nyatuang saksi, asané suba jangkep to makejang. Jak tiang saksiné. Nyatuang bukti, nyatuang saksi, cai. Ayo buktiné. Ilih kita. Ilih kita. Apa dong? Tuh, Bu, ilih kita. Mapan buka berita, berita. Kebenaran orta, eh. Ada berita. Nah. Ada bukti, ada saksi, ada kejadian. Pan sing satu oke nih, ya. Ada bukti, ada saksi. Oh. Bukti, ada saksi, bukti kalawan saksi mesti do manunggal. Oh, ya, ada. Kemudian, yén kéwala bakal anggon nyaruang sengkoké, kija nyidang lakuang ben mesau. Ya, bayar sing diulang nang ilah, nang ilah, nang makejang badau. Kal nyaruang sengkoké banyak ngenang patut. Kéwala mara bates di pematut duit. Mara di pematut. Kis kal nyujur ané madan patut, tongos patut dicucuh, mara kangwang di pematut duit. Nah, coba. Gitu. Sardula wara wakyanta. Nanging, nanging atin te luwih nian kermi, ungguhania mari sering pertala. Kadiang ganing wong kedi jati nian kita. Iya. Karena nak banjir kita. Mandang, mandang, ada mukul. Mandang, goyang, goyang, mandang, goyang. Goyang kita lengan aji. Ya. Gunung Padang te sangada, dukut nia berarti ada. Mawe neng nyelok ngenah gunung Sang Maka Sang Prabu. Hah? Ulian dadang mentik yoi padang. Oh. Nah, sakéwala kéné. Yén adi bakal ngugu ngapitulung kapining banyak angawé. Sukaning Baradia wenang. Sakéwala banyak né kéngkén gaé nang tempat. Sing banyak ané demen nguluk-nguluk. Sing banyak ané demen ngomongin pemimpin. Tuh, sanang, sanang. Adi kéngkén maksudnya. Adi, ya. Jadi. Ya. Jan, tersinggung aku. Aku dibilang maksud nih. Maksud kéngkén tuh. Siap. Walian baju. Walian betul. Yukti paratnyan begitu. Kuat saya cai. Ngilak ngilukang layah kija nyidang. Nah. Nggih. Apa buin cara i balian batur? Nggih. Né ba cirin nak duang. Cirin nak pradnyan, kéwala duang kelawaning pradnyan. Sing tuah pitui ampun ngaé kasukertan jagat. Kéné bedane. Nah. Ngelah kedua kan sing anggon madan belang. Hei. Madan betul. Luwih utama ya tukang tutur. Nanging, swadarmaning ulun pinaka patih sanga patih, wenang aprama bela ya kabarono di Pertiwi. Yén mula alih tutur, mula sing ada luwunge tutur. batur mula kéné. Né dané jero bendésa, nak pinaka né madan pamongan wewidangan. Mula lakar matindih kén. Sabda pandita ratu tinelar tekap. Apa ja titah Ida Sang Prabu, satmaka pritah Sang Para Déwata. Yadiastun kaya kayang luir kang sojarta. Beneh i balian batur kondén kawan patut ring sajebag wewidangan. Nah, kéto, kéto, kéto. To mara bates pabeneh nak ngelonin ibu padidi. Saja. Kéwala yén nyatuang ané madan bukti. Wus kelokta, anu yatu ikang bretya. Makuéh yatu. Gati di kana wetu angwarakaken dusta kang lumaksanata. Engkén. Suba saja kéto, banyak makejang. Pejalané jelék, apa ngaran guru jajak dua. Satmaka ketang. Hadiah, kenapa orang mati? Kéto né. Anana sastra rumah ngeluhi ngelem ngeri hati. Hadiah. Parahnya, parahnya. Yan sangkané wara wakya manohara tan sida ngawé gati ning tanang. Ya. Kawenangan dari pamuput. Senjata pinaka lawan dia. Nah. Nah, yén satua sing nyidang mragatang unduh, jeg jani pusaka. Mula swadarmaning satriya to punika. Sedeng luwunga banget iki dulu. Makana natan apanya beda moyang. Apa sing liu munyiné? Lah, luarakena saluwiring senjata, wah, guru, patut, Guru. Uswang makejang senjata. Wah. Sangih dituntun ke balian batur. Wih. Héi, balian batur. Wantian bobak begitu mojar. Adena, luir samudra pira kawisayata. Yaya deki maka meru pinaka pager yati dia. Pang sing nirdon, yaya deki sirang gumbyar. Temedun mengkene ngarepin musuh tuah aukud anake buka cai. Nah. Pang sepalana. Kewala pada adan sigra-sigra kita. Ada. Ada guru buka sisian permatan. Mangkat kita. Hah? Mangke ingulun pipalayana angantek kaketo. Kuda cai liu ning raksasa bangsa. Mangke kita gede. Nah, sekarang, coba lihat budi. Cepat, cepat, cepat. Pusaka di banyak, banyak mau jaya jaya. Atak sisian atak. Alih, makejang. Ingulun pipalayana angantek kaketo. Wayu aku yang mau. Ya, pesuang. Pesuang. Kuda muridé. Kuda kena sangkué senjata. Sangih dini dituntun ke balian batur. Kéto masih among kéné ditu liu nang ngelas aja ketok. Ini apa suang? Nah, apa ya kéto? Dog akena grumukun kawisayanta. Ya iya teki sirang patih pipalayana angantek akena jatuh marwanari panguluning désa. Pang sing leteh masiat di tengahing peken. Lan di penanggun désa, di sisin pasih ké, sigra ingulun angantek akena. Dah. Alih boleh deh. Ayang ketua komite dah, alih.